Ua yog cov phooj ywg, tij laug hu rau kuv tias Krabi noj dhau lawm na, ces kuv los txog hauj lwm ces twb noj mov tsis tau tas na. Ces qhia nej ncaj qha ob txhua zaug no mas thaum yus tias yus pais nuv ntses no mas poj niam yog tsis kam na. Tab sis yus qhia tau me nyuam nuv ntses lawm ces me nyuam niaj hnub taij xwb ces poj niam, kuv twb tsis xav pais los poj niam muab kuv yuam pais na. Hnub no na, kuv coj kuv tus tub kuv tus ntxhais, peb tseem yuav pais tom ua mas pais yuav lawv ib leeg ib tug npev coj lawv pais nuv ntses na. Ces hnub no kuv twb tsis nqa npev nuv ntses na, ok. Ces kuv coj lawv pais nuv ntses xwb, peb seb nej mus saib peb puas nuv puas laib Krabi na, ok. Ces hnub no kuv noj dab tsi nej xav na? Peb mus tua nyuj los txog na, ua party rau kuv tij laug na, ok. Ces lawv tias kuv puas yuav nqaij dab tsi no na, ces kuv hais rau lawv tias kuv twb tsis tshua nyiam noj nqaij nyuj thiab. Nyiam noj thiab tab sis kuv tsis nyiam noj cov tua rau qhov nws tawv tawv, yus tsis tshua keej ua thiab ces tsis noj na. Kuv tsuas yuav zab qau xwb na, zab qau nyuj na, ces kuv noj zab qau nyuj thiab ob lub noob qes na. Ces hnub no los txog ces kuv niam muab ua npaj rau kuv noj na, ces kuv noj tam sim no. Ntsawm ntsoos no noj qab kawg kiag li os cov phooj ywg, noj qab kawg kiag li os. Ces noj hauv no mus hauv tsheb pais nuv ntses li na cov phooj ywg na. Ntshai tsam hnub yuav poob thiab, ces peb thiaj pais na. Tam sim no yog 7 moo 15 lawm, 7 moo 17. Ces peb mus txog tod tej zaum yuav yog 8 moo thiab, rau qhov peb twb yuav pais yuav npev nuv ntses thiab yuav kab nuv ntses na. Lawv siv tias cov kab no thiaj tom no, ces peb pais na. Ub, khwv tshaj plaws cov phooj ywg, maj li maj, tam sim no 8 moo twb tsis tau txog, ntshe mus txog tod tsaus ntuj. Saib kuv laib yuav peb tus npev no, kuv coj peb tus me nyuam ntxiv ces ib leeg laib tus npev. Ces nyob hauv tsheb no hais poj niam tsav tsheb, ces kuv kho npev na, ces mus txog tod peb thiaj tau nuv. Phooj ywg na, tuaj tom Npiv Npiv Lej no na, lawv tias noj heev no na. Ces yog tias kuv nuv mas no ces nej xav tuaj no ces tuaj noj na, tuaj noj ntses na. Kuv nplog lawv tuaj nuv laib 40 tus na, cov loj loj thiab na. Kenny, what are you doing? What are you going? Where are you going? Yeah, we have to go to the dock first. Honey, koj los qhov rooj. Cat, don't put your fishing pole on the ground. Why is Kenny not bringing a fishing pole? Because she's lazy. No, I have it. It's creepy forest? I was about to say that too. Ub, txoj kev no tsaus ntuj yeej tsis tau luag thiab, yog nej cov ntshai yam kuv. Tab sis peb coob coob peb tsis ntshai. Oh, it's not creepy. Deer come, then you know what happened to deer? Daddy gonna eat it. Yuav muaj yus tus tub no na, ces niaj hnub tham txog nuv ntses xwb ces yus tsis nuv los poj niam yeej tsis tau yuam yus tuaj nuv li na cov phooj ywg na. Hais sawv ntxov txees xwb los tias pais nuv ntses, nuv ntses xwb no ces tau tuaj nuv tiag tiag li, tsis xav tuaj los tau tuaj li. Ces tuaj nuv ntawm tus daj no na, kuv tij laug tias hnub no lawv tuaj nuv laib limit lawm na, ces nyob noj ntawm tus daj tab sis peb nuv tsis mag na, tuaj lig zog tsis mag na. Ces saib saib zoo cas. Tsis laib Krabi ces laib Sunny, laib cov loj loj. Yog los txog tsev 10 moo tawm na. Puas laib ntses? Tsis laib. Tab sis kuv twb tsis nuv, kuv cov me nyuam nuv xwb, kuv daws npev rau lawv xwb na. Lub vij no kuv yuav muab lawv train kom lawv paub cuam npev tso, es kuv thiaj mus tau mus nuv ntses na. Ces peb tau ob peb tus Sunny loj loj xwb na, Krabi tsis tos lawm. Tab sis kuv tij laug hais tias lawv nuv laib ntau kawg kiag li no. Nej mam pais saib ne daim video na. Txog tsev, tseem tuaj khaws qe na, hnub no pais nuv ntses ces khaws lawv qe ntau heev hnub no. Ib hnub kuv laib li, puas tsawg lub qe, ntau heev. Cov qe no ib hnub kuv khaws laib mus no na. Ob plaub rau yim kaum kaum, ob, plaub rau yim kaum kaum ob, 14, 16, 18, 20, 22, 23 lub qe na, ok. Peb lub qe, ces ib lub pub rau aub. Ces kuv no, haib me tub, ces cov qe os no ces kuv tsis tshua nyiam noj na, ces kuv pub rau aub na, pub no na, pub li no xwb na. Kuv tus aub ib hnub noj ib lub qe na. Ok, ces cov qe no no ces kuv khaws cia no na, ces kuv tsev tib neeg peb yeej tsis tshua noj qe thiab no mas, yus muaj muaj noj ces tsis tshua noj na, ces qe ces kuv yeej seem ntau kawg, ib hnub kuv khaws lawm. Npaum no ces kuv khaws cia no ces kuv muab tso kuv cov tij laug muam ub no lawv noj lawm thiab. Ib yim no yog tias leej twg tuaj no ces tuaj nqa lawm thiab. Tab sis kuv niam muaj ob peb tus phooj ywg tom tshawj cov laus na, ces kuv niam nqa mus thiab mas, ces kuv tseg cov no noj xwb, noj tas cov no no ces mam khaws ib hnub ces twb khaws lawm ntau npaum no na. Ces kuv cov qe ces yeej ntau kawg li thiab na cov phooj ywg na. Kuv nyiam yug cov qaib ntag qe thiab. Ces hnub no peb mus nuv ntses ces qhia ncaj qha tsis laib ntses na, laib Sunny xwb, tab sis kuv twb tsis nuv, kuv cov me nyuam nuv na. Cas leej twg muab chocolate hauv thiab. Ces peb nuv laib cov Sunny no. Kuv cov me nyuam lawv nuv laib ces lawv yus qhia rau lawv noj ntses thiab na, ces lawv xav noj no ces thiaj nqa los no. Lawv xav noj ntses no ces los txog no ces yus laib ua thiab na, ces tau cov Sunny yeej loj thiab mas. Kuv niam lawv pheej hais tias ua cas kuv cov tsiaj kuv tsis muag no na, cov phooj ywg na. Ces kuv hais li no rau nej na, yog hnub twg yus muag tej tsiaj thiab tej yam khoom yus muab rau lwm tus na, hnub ntawd ces txij thaum ntawd ces yus yuav pub tsis tau ib qho rau yus cov kwv tij neej tsa noj lawm na. Vim tias yus yuav xav tias muag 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 lawm xwb na. Ces yog tias yus pub, yuav pub tsis laib li qub no lawm ces kuv cov khoom no ces ua li hais yeej muag tsis laib, yus yog neeg tsis ua luam ces yeej muag tsis laib na, yeej poob peev xwb. Tab sis qhov zoo siab tshaj plaws ces yus pub tau txhua leej txhua tus noj, es zoo siab nej los caum kuv thiab. Hopefully nej enjoy kuv cov video thiab na cov phooj ywg na. Nej tsis txhob, txawm yog kuv tseem, kuv lam tau lam thaij no xwb los thov kom nej, I mean, nej saib los nej ok thiab. Ua no ces ua li kuv hais na cov phooj ywg, ob peb xyoo yus los saib no ua cas yus txawv lawm ntau na. Kuv nco tias thaum ub kuv tseem yuag tshaj no lawm, zaum no tsog kawg li thiab tiag. Muab saib na, kuv ob cov video thaum kuv qhuav pib ua na, zaum no kuv tseem yuag kawg thiab, zaum no tsog kawg kiag li lawm thiab.